كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Тафсир дӀадоьшур ду вай. أستعيذ بالله. ويا آدم. ХӀай Адам, اسكن أنت وزوجك الجنة, хьо, хьан зуда ялсамани чу вахье. فكلا من حيث شئتما, шайн лаьачера, шайн лаьаг яа а яа. ولا تقربا هذه الشجرة, хӀокху диттана улле ма гӀо, فتكونا من الظالمين, шу цунна улле а гӀахь, зулам динчерах хир ду шу шиъ. أي وقلنا يا آدم اسكن مع زوجتك حواء الجنة, хьайн зудчунца Хьава бохуш йолу ялсамани чу вахье. فكلا من جميع ثمارها وخيراتها, тӀаккха цу чохь долуш долу плодашах, диканашах шайн дерриге даа а даа. من أي مكان شئتما, шайн лаьачера. ولا تقربا شجرة معينة, хӀара определённый диттан герга ма гӀо, فتصبحا خاسرين بظلمكما لأنفسكما, тӀаккха шуьша хир ду гергахь шаьшшинна догӀмаш дайинчерах, шаьшшинна зулам бахьана долуш. أباح تعالى لهما الأكل من جميع ثمارها, ялсамани чуьра массо а даарш, мерза хӀуманаш, плодаш яа магийнера АллахӀа цаьршинна. إلا شجرة واحدة عينها لهما. Цхьа дитт доцург цо цаьршинна билгалдаьккхина долуш. نهاهما عن الأكل منها, цунна тӀера хӀума яа ца магийнера АллахӀа, ابتلاء وامتحانا, зуьйш. ولم يذكر تعالى لنا نوعها, и диттан вид хӀун дитт ду и АллахӀа хьахийна дац, ولو كان في ذلك مصلحة تعود إلينا لذكرها لنا. Цу чохь пайда хиллехьара, и хьахийча вайна цхьа хуьлуш пайда балахьара, хьахор дарий АллахӀа хӀун дитт ду. وهنا يأتي دور اللعين إبليس في الوسوسة والمكر والخديعة، فيقول تعالى عنه. ХӀоккхахь иблисан роль хьайогӀу, васвасаш дечехь, мекарло лелочехь, ӀегӀо, касательно этого ду-кх ӀегӀош, فيقول تعالى عنه: فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما. ТӀаккха васвас дира шайтӀано цаьршинна, цаьршинна гучудаккхархьама, цаьршинна холдина долу хӀума, цаьршиннах من سوآتهما, то есть من عوراتهما, то есть цаьршинна Ӏаврат гучудаккхира. وقال, цо элира: ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة, АллахӀа хӀокху диттан тӀе ма гӀорта аьлла шу шинна хьарам дина ма дац хьуна, إلا أن تكونا ملكين, шу шиъ малик хиларна кхоьруш бен, أو تكونا من الخالدين, я шу шиъ даим дехар долуш хиларх кхоьруш бен. Иштта аьлла-кх цо: أي ألقى إليهما الوسوسة بالطريق الخفي. Цаьршинна васвас дира цо цхьа скрытым путём, ليظهر لهما ما كان مستورا. Цаьршинна гучудалархьама, тӀаккха ليظهر, ليظهر шиъ ала мегаш ду хӀоккхахь, цаьршинна гучудалархьама, я и иблисо цаьршинна гучудаккхархьама, ما كان مستورا من العورات التي يقبح كشفها. То есть дӀакъевлина долу хӀума, Ӏаврат ду иза, ша гучудаккхар боьха долуш дерг. وأراد بوسوسته, шен васвасца цунна лиънера, أن يسوءهما, цаьршинна зен дан, بانكشاف عوراتهما, цаьршинна Ӏаврат дӀаделладаларца. وسميت سوءة, то есть سوءة, иштта аьлла иза Ӏавратах, لأن العاقل يسوءه كشفها, хӀунда аьлча хьекъал долуш волу стагана хала хета и гучудаьккхича. فإن كشفها قبيح ومستهجن في الطبع. ТӀаккха массо а адаман чохь ду иза, и Ӏаврат дӀаделлар боьха хетар. ولا يسر بكشفها إلا المجنون, цхьа галваьлларг бен и гучудаьккхича самукъадолуш вац. ثم زاد في الكذب والإغواء فقال لهما. Цул тӀаьхьа ша пуьчаш боттарехь, и шиъ тиладарехь, совделира иблис, цо элира цаьршинга: ما نهاكما الله عن الأكل من هذه الشجرة. ТӀаккха Аллахо шу шуна мага ца дина, хӀокху диттана тӀегӀорта магийна ма дац хьуна, إلا كراهية أن تصبحا ملكين. Шу шиъ малик хила ца лаьаш бен, أي كالملائكة, то есть маликаш санна, أو تصبحا من المخلدين في الجنة, я шу шиъ даим ялсамани чохь хир долуш, хиларх и ца лаьаш бен. وقاسمهما, цаьршинна дуй биира цо, إني لكما لمن الناصحين, баккъал со шу шинна дика искренний совет лучех ду шуна аьлла. أي أقسم لهما بعزة الله وجلاله. Делаца дуй биира цо цаьршинна, إني ناصح لكما فيما أقول, со искренний ву шуна, шуна олуш долу хӀуманехь, ولا أريد لكما إلا الخير والخلود في الجنة. Шу шинна дика даим ялсамани чохь хилар бен лаьаш вац со. فدلاهما بغرور, и шиъ охьадаьккхира цо, то есть гӀалатдайтира цо, и шиъ опустить дира цо, то есть цаьршинна хьалха галдаьккхира бохург ду иза, بغرور, Ӏехадарца, Ӏехийра цо и шиъ бохург ду-кх. فلما ذاقا الشجرة, цаьршимма иза диттан тӀера плодан чам баьккхинчу хенахь, بدت لهما سوآتهما, цаьршинна Ӏовраташ гучуделлира цаьршинна. وطفقا, и шиъ доладелира, يخصفان عليهما, шаьшшинна тӀедахка, من ورق الجنة, ялсамани чуьра листеш. وناداهما ربهما, цаьршинна Дело цаьршинга кхайкхам бира, ألم أنهكما, ас шу шинна хьарам ца динера, عن تلكما الشجرة, иза диттан улле ма гӀо аьлла. وأقل لكما, ас шу шинга ца аьллера, إن الشيطان لكما عدو مبين, баккъал шайтӀа шуна билггал мостагӀа ву, ца аьллера ас шу шинга. أي فخدعهما بما, и шиъ Ӏехийра цо, بما غرهما به من القسم بالله. Ша и Делаца дуй бууш Ӏехадарца, и шиъ Ӏехадарца Ӏехийра цо и шиъ боху. وكان آدم, Адаман мотт яра, يظن أن أحدا لا يحلف بالله كاذبا. Адаман мотт яра цхьаммо Делаца дуй буур бац пуьчаш буьттуш. فغرهما بوسوسته ويمينه, шен васвасцаний, шен дуйцаний Ӏехийра цо и шиъ. فلما أكلا من الشجرة, и диттах цаьршимма чам баьккхинчу хенахь, ظهرت لهما عوراتهما فاستحييا. Цаьршинна шаьшшинна Ӏовраташ гучудевлира, цаьршинна эхь хийтира. ТӀаккха, وشرعا يلصقان على عوراتهما من أوراق الجنة. ТӀаккха шаьшшинна тӀелето доладелира и шиъ Ӏовраташ тӀе ялсамани чуьра листеш. ليسترا بها, цуьнца дӀакъовладалархьама шиъ, بعد أن كان لباسهما من حلل الجنة. После того, как цаьршинна духар хиллачул тӀаьхьа ялсамани чуьра духаршах, نورا على فروجهما, то есть нур дара иза цаьршинна бехке меттигаш дӀакъевлина. لا يرى أحدهما عورة الآخر, вовшийн Ӏовраташ га ца гуш цаьршинна. ТӀаккха, وناداهما الرب تبارك وتعالى, АллахӀа кхайкхам бира цаьршинга: ألم أحذركما من الأكل من تلك الشجرة, ас шу шинга гена дала ца аьллера иза диттах, хӀума цуьнан тӀера хӀума кхалларх, وأخبركما, ас шу шинга ца дийцинера, بعداوة الشيطان اللعين, и шайтӀана шуьца долу мостагӀалла ас шу шинга ца дийцинера. وأنه لكما عدو مبين, и шуна билггал мостагӀа вуй. روي, дуьйцу, дийцина, أن الله تعالى قال لآدم, Адаме АллахӀа элира аьлла: يا آدم, хӀай Адам, ألم يكن لك فيما منحتك من شجر الجنة مندوحة عن هذه الشجرة؟ ХӀай Адам, хьуна дацара ас хьуна делла долу хӀуманах, ялсамани чуьра дитташах, паргӀато яцара хьуна хӀокху диттан тӀе ца гӀоьртича, бохург ду-кх иза. فقال, цо элира: بلى وعزتك, баккъалла иштта ду иза, ولكن, амма, ما ظننت أن أحدا من خلقك يحلف بك كاذبا, амма суна ца моттара, ахь кхоьллина долу хӀуманах цхьаммо хьоьца хьан цӀе йоккхуш пуьчаш буттур бу дуй бохучу хенахь. فقال الله له, цул тӀаьхьа АллахӀа цуьнга элира: فوعزتي لأهبطنك إلى الأرض. Баккъалла сайца дуй ма бу ас, сайн сийлаллица дуй ма бу ас, ас хьо дуьнен тӀе охьавоссор ву, ثم لا تنال العيش إلا كدا. Цул тӀаьхьа хьо дуьнен тӀехь вахар хир дац цхьа хала бен, дуьне ялсамани чохь атта вехаш хӀума къахьега дезар ду хьан. فأهبط وأمر بحرث الأرض وزرعها. Охьавоссийра иза, цуьнга омар дира, дуьне ахка аьлла, иза сей де аьлла, فحرث وسقى, сей тӀаккха аьхка а аьхкира цо, хи туьйхира цо, وعجن وخبز, бод хьакхийра, кхаллар дира цо, дукха вай. فانتقل من السعادة والراحة إلى التعب والشقاء. ТӀаккха ирса садаӀаргара дехьавелира иза, кӀадваларга, дакъазваларга, то есть халоне бохург ду иза. قالا, цаьршимма элира Адамас, Хьаввас: ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ХӀай тхан Дела, оха шимма зулам дина тхаьшшинна, ахь тхаьшшимма гечдар а ца дахь, къинхетам а ца бахь, эшам хиллачарах хир ду тхаьшшиъ. اعترفا بالخطيئة, шаьшшинна къа признать дира цаьршимма, وتابا من الذنب, иза къинах тобар дира цаьршимма, وطلبا من الله المغفرة والرحمة, Делегара гечдар, къинхетам бехира цаьршимма. وهذه هي الدعوات التي تلقاها آدم من ربه. ХӀара доӀа ду иза Адамо хьаэцна долу Аллахьигара. وألهمه الدعاء بها, Аллахо иштта доӀа де аьлла внушить динера цунна. وهي التي أشارت إليها آية البقرة, хӀокху тӀе ишара еш ду Бакъара чохь долу аят. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه боху. وفي هذه الدعوات تعليم لذريته. ХӀокху доӀанаш чохь, хӀокху дешнаш чохь цуьнан тӀаьхьенна Ӏамадар ду طريق التوبة, тобан некъ, والرجوع إلى الله, Аллахе юхаверзан некъ. بأن يقول التائب, тоба дечо аларца: يا رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي. ХӀай сан Дела, ас сайн зулам дина, суна гечде ахь. قال: اهبطوا بعضكم لبعض عدو, охьадисса стигалара, шу вовшийн мостагӀий ду шуна, шайтӀа, адам. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين, шуна дуьнен тӀехь Ӏан меттиг ю шуна, тӀаккха шайна пайда эца хӀуманаш хир ду шуна цхьа хан тӀекхаччалц, то есть къематде. أي اهبطوا من سماء القدس, тӀаккха святой стигалара охьадисса, إلى الأرض التي هي مسكنكم, латта тӀе шу дахар, шу Ӏийр долу меттиг ю иза. بعضكم عدو لبعض, шу вовшийн мостагӀий ду шуна, ولكم في الأرض موضع استقرار, дуьнен тӀехь шуна совца меттиг ю, وانتفاع واستمتاع إلى حين انقضاء أجلكم. ТӀаккха меттиг ю шуна пайда эца, самукъадала, шу Ӏожаллаш чекхйовллалц. قال: فيها تحيون وفيها تموتون ومنها تخرجون. Аллахо элира: «Иза дуьнен тӀехь дехар ду шу, цу чохь лийр а ду шу, цу чуьра ара а догӀур ду шу». أي قال الله تعالى لآدم وذريته, Адамига, цуьнан тӀаьхьенга Аллахо элира: في الأرض تحيون وتعيشون, дуьнен тӀехь дехар ду шу, وفيها تموتون وتقبرون, цу тӀехь лийр а ду шу, дӀадухкур ду, ومنها يوم القيامة تخرجون للحساب والجزاء. Цул тӀаьхьа къематдийнахь оцу латта чуьра ара а догӀур ду шу хьесап дан, бекхам бан. وكان الأكل من الشجرة سببا لخروج آدم وزوجه من الجنة. ТӀаккха иза диттера кхаллара, цхьа хӀума кхаллара цу тӀаьхьега, цунах бахьана хилира Адам, цуьнан зуда ялсамани чуьра арадаккхарна бахьана хилира. دار الهناء والسعادة, ирсана, паргӀатонан меттиг яра иза, والنزول إلى الأرض دار التعب والشقاء. ТӀаккха охьадоссарна бахьана хилира цунах, и цаьршинна латта дуьнен тӀе кӀадваларна, дакъазваларна меттиг ю иза, ليتم عليها, тӀаккха, دور التكليف والابتلاء لذرية آدم. Иза дуьнен тӀехь чекхдалархьама, хӀара очередь, то есть ваджибаташ тӀедухкуш йолу хан эр ду-кх вай, и период, зуьйш, адамийн тӀаьхье зуьйш период цу тӀехь кхочуш хилархьама. ثم ذكر تعالى, цул тӀаьхьа Аллахо хьахийна, ما امتن به على ذرية آدم, Адаман дина долу диканаш, من اللباس والزينة والمتاع, духарий, тӀаккха والزينة боху, хазаллаш, хаза хӀуманаш ду уьш, хаза духар, украшение ду-кх вай, والمتاع, кхин йолу пайда оьцуш йолу хӀуманаш. وحذرهم من فتنة الشيطان, шайтӀан питанах ларло аьлла, فقال سبحانه, Аллахо боху: يا بني آدم, хӀай адамийн бераш, قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم, ас шуна духар доссийна шун Ӏовраташ дӀакъовлуш, وريشا, то есть وأنزلنا عليكم ريشا, то есть украшениш йисина шуна. ولباس التقوى ذلك خير. ТӀаккха Делах кхерар духар иза гӀоле ду шуна, ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. Делан аяташах ду уьш, и хӀуманаш, уьш кхайкхаме хир бац те. أي يا أبناء آدم. ХӀай, يا أبناء آدم. ХӀай Адам бераш. لقد خلقنا لكم من اللباس. Аса шун духарах кхоьллина ما تسترون به عوراتكم. Аша шайн Ӏавраташ цуьнца дӀакъовлур долу хӀума. ولباسا يزينكم ويجملكم. Кхин духар кхоьллина шуна, доссийна шуна, тӀаккха шу хаза деш долу духар, то есть украшение. وأكرمناكم بلباسين. Шу шина духарца лерам бина шуна, لباس زينة ولباس ستر. Хазаллин духар, Ӏаврат дӀакъовлуш духар. وعبر عنها بالإنزال, инзал, то есть доссийна аьлла, и духарш дийцина, لأن كل ما تخرجه الأرض من بركات السماء, хӀунда аьлча латто хьал мел доккхуш долу хӀума стигалара беркатах ду иза, فالمطر ينزل, тӀаккха, например, тӀаккха гӀоцунах догӀа охьадуссу, فيخرج به القطن, тӀаккха цуьнах хлопок хьалайолу, то есть цуьнца хлопок хьалайолу, الذي يجعل لباسا, и ду иза шех духар деш долу хлопок иза. وذكر المنة عليهم باللباس, тӀаккха дика дина аьлла, иза духарца дика дина аьлла, АллахӀа иштта хьахийна, لما في العري وكشف العورة من المهانة والفضيحة. ТӀаккха голый хиларехь, Ӏаврат гучудаьлла хиларехь, охьатаьӀар сийсазалла йолу дера бохург ду-кх иза. ثم ذكر تعالى، ثم ذكر نوعا آخر من اللباس. Цул тӀаьхьа кхин духар хьахийна АллахӀа, هو لباس الخشية والورع. Иза Делах кхерар, и духар ду иза. فقال: ولباس التقوى ذلك خير. أي خشية الله والورع. Делах кхерар, والورع. Вараъ иштта почти и маьӀна ду, иза خير ما يلبسه الإنسان ويتزين به. Адамо уггар дика тӀеюхуш хӀума ю иза, цуьнца уггар чӀогӀа шеца адам кечлучарах уггар дика шех шеца кечдаллар долуш хӀума ду иза. فإن طهارة الباطن أعظم من نظافة الظاهر. ХӀунда аьлча, тӀаккха хьан кийрахь долуш долу цӀаналла гӀоле ю, йоккха ю, тӀехула йолуш йолу цӀаналла, كما قال الشاعر, цхьамма поэто ма-аллара: وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير فيمن كان لله عاصيا. Уггар гӀоле адамо тӀедухуш долу хӀума АллахӀан муьтӀахь хилар ду, цхьа а пайда бац, дика дац АллахӀан Ӏеса волчунгахь. ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون، أي إنعام الله عليكم باللباس, АллахӀа шуна и духар далар, من آيات الله الدالة على فضله. АллахӀан тӀаккха знаменашах ду, указывать деш цуьнан дикаллина, وعميم رحمته بعباده. Цуьнан массо а хӀума чулоцуш, шайн лайш полный чулоцуш цуьнан къинхетам хиларна указывать деш, ليعرفوا هذه النعم, хӀара ниӀматаш царна довзархьама, ويشكروا ربهم عليها, шайн Далла и хӀумаш бахьана долуш цара шукар дархьама. وفي الآية, хӀокху аятехь استعارة لطيفة, цхьа хаза метафора ю, حيث شبه تعالى الخشية والإيمان, тӀаккха мичахь дона аьлча, АллахӀа сравнить йина, тарйина, тӀаккха ийман, тӀаккха охьатаьӀар шена хьалха, тӀаккха АллахӀах кхерар, باللباس الذي يستر البدن والعورة. Духарах тарйина и ши хӀума, тӀаккха дегӀ, Ӏаврат дӀакъовлуш долу. ويخفي القبائح, боьха меттигаш дӀакъовлуш долу. ويزين الإنسان ويجمله, адам хаздеш долу духар ду иза. ولهذا قال, цундела боху: ولباس التقوى ذلك خير. كما أن الريش مستعار من ريش الطير. ТӀаккха и рийш боху ша перья боху ду иза, иза хьаэцарх терра, тӀаккха и рийш бохуш долу дош хьаэцарх терра, и птицы, и хьозана перьяшах, то есть цунах хьаэцна ду-кх иза, لأنه زينته ولباسه, хӀунда аьлча и перьяш, и хьози, цуьнан хазалла ю иза, цуьнан духар ду иза. يا بني آدم, хӀай Адам бераш, لا يفتننكم الشيطان, шайтӀано Ӏеха ма дойла шу, كما أخرج أبويكم من الجنة, шу да-нана цара ялсамани чуьра арадаккхарх терра Ӏеха дина, ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما, цаьршинна тӀера духар дӀа а доккхуш, цаьршинна Ӏавраташ вовшийн гайтархьама. تكرير النداء, ТӀаккха хӀара نداء يا بني آدم аьлла, хӀара кхайкхам юха-юха балабар في مقام الوعظ والتذكير, тӀаккха хьехам беш ицу меттехь ду хӀара, من أقوى الأساليب, то есть иштта меттехь дарра, хьехам бечохь дарра, من أقوى الأساليب في التأثير. Уггар чӀогӀа видашах ду эффект ярехь. أي يا أبناء آدم, хӀай Адам бераш, يا من كرمكم الله بإسجاد الملائكة لأبيكم, хӀай АллахӀа шен лерам бинарш, маликашка сужуд дайтарца шун ден, لا يغوينكم الشيطان ويوقعكم, шайтӀано Ӏеха ма дойла шу, ويوقعكم في الفتنة والمحنة, питана чу цо ма эгадойла шу, كما أغوى أبويكم آدم وحواء, шу да-нана цара Ӏехадар, цо Ӏехадар терра, بالأكل من الشجرة, диттера кхалларца, حتى أخرجا من الجنة, ялсамани чуьра и шиъ ара а доккхуш. وكان هدف إبليس الأسمى, лаккхара иза иблисан цель яра хьуна, أن ينزع عنهما اللباس, цаьршинна тӀера духар дӀадаккха, لتظهر منهما العورات والسوآت, цаьршинна Ӏавраташ гучудовлархьама, فاحترسوا من فتنته وضلاله, тӀаккха ларло цуьнан питанах, цуьнан тилварах ларло. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم, цуьнан, цуьнан тӀаьхьахӀиттинчарна шу гуш ду шуна, шуна ца гуччу агӀора. إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون, ас шайтӀанаш накъостий бина Делах ца кхоьруш, Делах ца тешаш болчу нахана. أي إن إبليس يراكم هو وجنوده وأتباعه من حيث لا ترونهم أنتم, иблисана, цуьнан тӀаьхьахӀиттина, цуьнан эскарна шу гуш ду шуна, шуна уьш ца гуччуьра. فحجب الله رؤيتنا لهم, уьш вайна гар АллахӀа дӀакъевлина, ليحصل عنصر الإيمان بالغيب, элемент хилархьама ийманана сокровенныйчунах, сокрытыйчунах тешара и элемент хилархьама. وإذا أتاك العدو من حيث لا تراه, тӀаккха хьуна ца гуччуьра, хьуна цхьа мостагӀа тӀевеача, كان أشد وأخوف, кхин чӀогӀа хуьлу, кхин чӀогӀа хьо кхерош хуьлу иза. وكان الاحتراس عن مكره وكيده أوجب, тӀаккха ларвалар цуьнан мекарлонах кхин чӀогӀа важный хуьлу, кхин чӀогӀа важиб долуш хуьлу. وقد جعلنا الشياطين أعوانا وقرناء للكفرة. Ас шайтӀанашах дина, накъостий бина ас керста нахана, الذين لا يؤمنون بالله, Делах ца тешаш болу, بسبب كفرهم ومعاصيهم, церан куфрал, церан къинош бахьана долуш. والبشر بالنسبة للشياطين ثلاثة أصناف. Адамаш шайтӀанашка вай даьхча кхаа кепара хуьлуш ду. ТӀаккха, الأول, хьалхарниг, صنف عصمهم الله. Цхьа вид ю АллахӀа шаьш ларбина. فلا تستطيع الشياطين فتنتهم وإغواءهم. ШайтӀанаша ницкъ а ца кхочу уьш галбаха, وهم الرسل والأنبياء, уьш пайхамарш бу. الثاني، وصنف تحوم حولهم الشياطين. ТӀаккха цхьа вид ю шайна гонахь шайтӀанаш хьийзаш, فإذا وقعوا في المخالفة والمعصية, шаьш цхьа къа латтар чу эгча, تابوا ورجعوا إلى الله, Деле боьрзуш, فيمحو الله سيئاتهم, АллахӀа церан къинош дӀадоху, وهم عامة المؤمنين, уьш дукхахболу берриге а эр ду вай муъмин нах бу. الثالث، وصنف, кхозлагӀа, кхоалгӀаниг вид ю, هم في أيدي الشياطين, уьш шайтӀанашийн карахь берш бу-кх, يتلاعبون بهم, шайтӀанаша уьш ловзош бу, بمنزلة الكرة في أيدي الصبيان, уьш буркийн меттабош санна бу уьш берашийн карахь йолу, وهم الكفار والفجار, уьш керста преступникаш, къинош, гуттар а чӀогӀа къинош летош берш бу. أجارنا الله من شر شياطين الإنس والجن, АллахӀа лардойла вайла гӀонах, адамийн, жинах долуш долу шайтӀанашийн гӀонах. ثم حكى تعالى عن تلاعب الشيطان بأجدادنا العرب. Цул тӀаьхьа АллахӀа хьахийна шайтӀанаша ловзар вай дайш, Ӏарбаш болу вай дайшца, уьш цара ловзабар хьахийна, حيث زين لهم الطواف حول بيت الله العتيق عراة. ШайтӀано хаздинера царна Ӏа тӀаваф дар, КаӀбан гонахьа голый болуш. وسمى الله هذا العمل القبيح فاحشة. АллахӀа хӀара боьха хӀума фахьиша аьлла цӀе йиллина цуьнан, لأن قبحها قد تناهى إلى غاية الشناعة، فقال سبحانه, хӀунда аьлча цуьнан боьхалла дӀакхаьчна предельный боьхаллига. АллахӀа боху: وإذا فعلوا فاحشة قالوا, цара шаьш цхьа боьха хӀума дича, цара олу: وجدنا عليها آباءنا, тхайн дайша карийра тхуна и деш, والله أمرنا بها, АллахӀа омар динера тхоьга и де аьлла, олу цара. قل, ахьа ала, إن الله لا يأمر بالفحشاء, боьха хӀума де АллахӀа олуш дац шуна, وتقولون على الله ما لا تعلمون, шайна ца хаарг дуьйцуш ду шу АллахӀана тӀе. أي وإذا فعل هؤلاء السفهاء المشركون, хӀокху мушрик наха, Ӏовдал наха дича, عملا قبيحا, боьха хӀума, كالطواف حول البيت عراة, тӀаккха КаӀбан гонахь голаш болуш тӀаваф дар санна, احتجوا بأمرين, шина хӀуманца довод яло цара. الأول تقليد الآباء, хьалхарниг дайшна тӀаьхьадазар ду, والثاني أن الله أمرهم بخلع الثياب عند الطواف, АллахӀа шайна омар дина аьлла, духар дӀадаккха аьлла, тӀаваф дечу хенахь. فأعرض عن الأول التقليد الأعمى, хьалхарчунна хӀокхунна АллахӀа дӀахьевзина хӀума ца олуш хьадитина хӀара, لظهور فساده, и нийса ца хилар, то есть и цуьнан боьхалла хьан билггал йолу дера. ورد على الثاني, шолгӀачун опровержение йина АллахӀа بقوله سبحانه, шен аларца: قل إن الله لا يأمر بالفحشاء أتقولون على الله ما لا تعلمون. أي قل لهم, ахьа цаьрга ала, كذبتم, пуьчаш бу-кх аша. فالله تعالى لا يأمر بالقبيح, боьха хӀума де олуш вац АллахӀ, أتكذبون على الله, Далла тӀе пуьчаш гуш ду шу, وتنسبون إليه القبيح, цунна боьха хӀума тӀеяздеш ду шу, من غير علم ولا دراية, хууш хӀума доцуш. قال ابن عباس في الآية, хӀокху аят тӀехь лаьцна Ибн Ӏаббаса боху: الفاحشة, и фахьиша бохург хӀокху аят тӀехь хьахийнарг, هي الطواف حول البيت عراة, и КаӀбан гонахь тӀаваф дар ду иза, голаш болуш, كما ولدتهم أمهاتهم, наноша шаьш хьа ма кхоллара иза кху цӀехь, то есть тӀехь хӀума йоцуш. وأخرج مسلم, Муслима дийцина, في صحيحه, шен сахьихь чохь, قال, то есть Ибн Ӏаббас хила мега хӀокхахь и аьлларг, والله أعلم, тӀаккха, كانت العرب, Ӏарбаш хилар, تطوف حول البيت عراة. ТӀаваф дора цара КаӀбан гонахь голаш болуш. وكانت المرأة تطوف بالبيت عريانة. Иштта зуда хилар голаш йолуш, тӀаваф деш КаӀбан гонахь, أي بالليل, буьйсанна, وتقول, цо алар: اليوم يبدو بعضه أو كله, тахана гучудер ду цунах сан Ӏавратах цхьадерг я дерриге гучудер ду и Ӏаврат, فما بدا منه فلا أحله, цунах гучудаьлларг ас хьанал дийр дац бохуш, иштта хӀумаш юьйцуш хилла цара. تعني فرجها, то есть шен бехке меттиг цо юьйцург цигахь боху. فأمر الرسول عليه الصلاة والسلام, элчано тӀаккха омар дира, أن لا يطوف بالبيت عريان، رواه مسلم, голаш верг КаӀбан гонахь тӀаваф ма де аьлла, омар дира. ХӀокхахь тоьар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.